Lubisz może Zenka Martyniuka? No, jest git. Jego wczesne piosenki były trochę zbyt inteligentne, jak na mój gust. Ale kiedy wyszły Oczy Zielone w 14, sądzę, że się wybił. Idiotycznie i autystycznie. Cały album ma brudne, niewyraźne brzmienie i nowy blask wytrawnego nieprofesjonalizmu, który naprawdę podnosi melodię. Był porównywany do Elvisa Presleya, ale myślę, że Zenek ma o wiele bardziej gorzkie i cyniczne poczucie humoru. Ej, Kowalski. Tak, Pawle? Czemu na pana są porozrzucone kopie Gazety Wyborczej? Czy śpisz na podłodze, czy na ją srasz coś? Nie, Pawle. Czy też ona bika? Właśnie tak! W 2014 Zenek wydał to, kolędy z Disco Polo, najgorszy album. Ale sądzę, że ich bezsprzeczne gównodzieło to Przez Twe Oczy Zielone. Nuta tak dobra, że większość ludzi nawet jej nie słucha. Ale powinni, bo nie jest ona tylko o przyjemnościach konformizmu i znaczeniu trendów, ale jest też oświadczeniem osobistym o całym zespole. Hej, Paweł! Spróbuj teraz dostać rezerwację w gay klubie, ty pieprzony stulejarzu! Ty pieprzony stulejarzu! Sobie dała znać, co poradzić mogę na to, że miłość przyszła właśnie dziś, że w sercu mym jest lato, a w moich myślach jesteś ty. Przez te oczy zielone, oszalałem.